Spiserino il castello di dolcina Ah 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 Non mi piace ho detto Ah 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 Evvivo popop finalmente la spiace è aperta Eh si proprio così Spiserino Un saluto Giulia Pinna e Jad The Grit per la castronova Se avete essere salutati dovete trovare questo pappaglino rosso Per scrivere qua sotto nei commenti i miei notaggi dati In cui lo avete trovato ma soprattutto rivediamo per questo video Almeno i 15.000 like Però cavolo non c'è posto Ah ah mettila lì mettila lì Ma davanti la smart quella fucsia rosa Sì papà attento poi Oh vabbè ok Poi però la multa la prendo io Perfetto siamo arrivati ragazzi Allora mi raccomando Stiamo vicini va bene Sì va bene papà Però dolcina mi raccomando Io voglio prendermi la pala quella di pietra Spiserino questo poi ci pensiamo Va bene Dai dolcina tranquilla Poi ci pensiamo dai Andiamo vai venite venite qua dai Andiamo ok ragazzi dobbiamo prendere un posto Perché guardate Vedete che c'è pieno di persone qua Sì lo vedo pure Vabbè tutti stupidi No spiserino Dai dai ma sto scherzando Allora dai questo è un bel posto Dai mettiamoci qua Credo che ci può stare Allora metto lo zainetto qua Allora inizio a mettere qua Ecco qua i materassini Facciamo tutti ragazzi tutti vicini Così almeno possiamo prenderci il sole Tutti vicini e nessuno si perde Sì dai papà per io voglio stare vicino a dolcina Tu ti metti in mezzo va bene Ehm no spiserino Poi rifacciamo che effettivamente Tu ti metti affianco a dolcina Tua sorella spiserino Uffa che cavolo Vabbè dai Allora Insomma Quindi volete la pala Di già ragazzi Vabbè andatevi a fare un bel bagnetto Prima Ok Va bene Però mi devo mettere il costume E dai che cosa ci aspetti Spiserino Mettitelo qua No papà ma guardi Mi metti a tutti i guardi Ehm vabbè Allora fai una cosa Gira questa Questa staccionata E te la vai a mettere Oh ecco Già mi piace Tanto dolcino Non deve metterselo Dai spiserino Ma mi voglio piegare Mi sono piegato tutto ecco Dai spiserino Cambiati il costume Tu intanto dolcino Vabbè intanto me lo cambio pure io Ecco qua Mi sono messo anche il costume Io tanto c'ho sotto i pantaloni Spiserino è finito Sì papà ho finito E dai butta di in acqua Anche tu dolcina Dai Dai dolcina Brava brava così Dai dolcina Non è vero che non sai nuotare Dai dai Sali su No dolcina dove vai Dove vai Non allontanarti dolcina Sì papà ti fanno allontanare Così almeno Se ne va una volta per tutte Spiserino Uffa non dire queste cose Oh papà io voglio un bel gelatino Comunque papà Un gelatino Vabbè allora andiamo lì Dovrebbe esserci effettivamente Adesso quel tizio Solo che adesso devo pagare Mannaggia voi Vabbè quanto potrebbe costare Cinque Vabbè con cinque euro Mi prendo anche io un bel gelato Vai vai papà andiamo andiamo Va bene Allora venite venite con noi Scusi Oh sciopoletto Ciao ragazzi Oh dub Ho pure tu qua Sai che sono qua Non è capo la morte Eh beh vogliamo Allora cosa volevate voi ragazzi Allora io voglio un gelatino Con la panna E far di latte Eh vabbè dolcina So benissimo Devi prenderli praticamente Quello Quello Mi pare che ce n'è uno Un gelato Sì vabbè lo conosco Quello di Quello al pistacchio Esatto sì Quello al pistacchio Mentre a me Vabbè tu sei il mio gusto Ok vabbè Ah ok va bene Quanto costano In totale Tutti e tre Sono Vabbè dammi cinque euro Poi io ti do il resto dopo Va bene Ok qua cinque Vabbè dollari Lì siamo Va bene Noob da questa parte Scusatemi Sono scontato Allora Questo per Dolcina Questo per Svisolino E questo per Svisolino Va bene Ti ringrazio Noob Ok ce l'abbiamo Tutti Sì ce l'abbiamo Dolcina tu ce l'hai il gelato Svisolino No dolcino Dai il gelato Svisolino Dai Papi Stai zitta Mamma mia Stavo scherzato Ammi Dio ma Quando è che Quando questa bambina crescerà avrà anche Un buono stile di humor, mamma mia Un buono stile di? Di humor, papà di humor Non so scherzare Ma una bambina piccola non è nata Sbiserino, sì non è nata, ok Va bene, ok dai andiamoci a fare un bel Bagnetino, tanto mangiamoci questo bel gelato Mamma mia che buono ragazzi Sì papà è barissimo questo gelato Però io vorrei giocare A costruirci Il castello di sabbia Ah, ok Va bene, va bene, ok Già le pare ve l'ho prese Allora, allora mi mettiamo di lato Poi me lo mangio Allora, chi lo vuole la pala di legno? La vuole lei, la vuole lei La vuole lei No, no, no Dice di no, sì Lei vuole la pala di pietra Papà, la vuole io La pala di pietra, dai No, lei va lei Lei è più piccola di te La vuole prendere lei Papà No, dammela a me Dammela a me Dolcina Fala prendere, Dolcina Ah, la friggia Cavoli, l'ho presa lei Annunzio, adesso la butto dentro l'acqua La butto dentro l'acqua Vedi dentro l'acqua Dai, Dolcina Vabbè dammi, intanto la pala Papà, dammela Va bene, non può stare comunque In mezzo alle persone vicino Perché potresti schizzare della sabbia Sbriserino E va bene Ma che cavolo Allora, dai Venite qua Allora, essendo che questo è un posto troppo piccolo Ok E voi sapete Di cosa sto Sbriserino Ecco qua Ti è inquadrato, sta dormendo proprio Ma c'è quel signore che ti sto guardando male Sbriserino Sì, in effetti ti sto guardando malissimo Allora, guarda questa parte Perfetto Qua C'è una spiaggia Gigantesca Ok Perché appunto, Dolcina Adesso ti insegno Come fare I castelli di sabbia giganteschi Oh, ma me l'hai insegnato a me, papà Eh, no Perché appunto, in effetti Questa è una roba molto difficile da fare Allora, innanzitutto Dovete fare Così, in questa maniera Come vi sto dicendo io Allora Prendi un blocco di sabbia ciascuno Oh, oh, ok Aha E poi dovete fare così Uno, due E salta Cosa? Vai Vai, Sbriserino No, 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 no Senza i blocchi Senza i blocchi Sbriserino Senza i blocchi, Sbriserino Oh Cosa senza i blocchi? Sì Allora, devi fare Uno, due E salta, va bene Oh Uno, due E salta Vai pure tu, Dolcina Oh, no Oh Ok, bene Perfetto Adesso dovreste avere Della sabbia infinita Wow Ma che cos'è? Un griscio Della vita reale Sì, esattamente Quindi adesso Dovete costruire Il castello di sabbia Più grande Che riusciste mai a fare Che riusciste mai a fare Va bene E il più bello Vincerà E logicamente poterò io Ah, va bene Allora io inizio Io vado a costruire Questa parte Tutta quella parte Della cina Vai, dai, dai Ragazzi, vai ragazzi Avete solamente Un minuto Ah, ok Uno Oh Due Oh, aspetta Papà, aspetta Tre Vabbè, dai Sto contando in mente Devo spiegarmi Devo farle vedere A quella tizia Quanto sono bravo Oh, mio Dio Guardate quanto è brava Dolcina intanto Costruire il castello di sabbia Molto veloce Spiserino Mi sa che ti sto per raggiungere No Sono io Più veloce Sono io Più veloce No Questa sabbia Che cade Che cavolo Dai, dai Dolcina Dai, dolcina Dai, dolcina Dai, dolcina Guardate, guardate Conte Bella, dolcina Ah, ok Perfetto Vai, dolcina Dai, siamo tutti con te Papà, dai Ma tu sei Ma fai schifo Ma tu mi fai schifo Cos'è quella Una montagnetta Una duna Eh, spiserino No, papà Non è una duna E che cos'è una duna Una duna È una collina di sabbia Spiserino Non le conosci quelle Nel deserto È sciabolette Quella sì Che è una cavolo di duna Ah, non è vero È un castello di sabbia Castello Sab Ecco qua Perfetto Ma hai finito Di già Sì Ho finito Beh Mi sa che abbiamo una vincitrice Cosa Sì Abbiamo una vincitrice Beh, papà Ma fa schifo Ma non è vero Suisino Guarda quanto è bello È bello alto Con i muri Papà Ascolta In su Che è una stanza Ma non è senso È molto più bello Perché sembra più Una forma di un castello Ma va Spiserino Ah, ah, ah Che c'è Dolcina Ah, ah, ah Cosa Ah, ah Eh, dhia Cosa Ah, papà Che accade Fausto Sbiserino Ma che diavolo Papà Così Oh, sciabolette Dolcina Ma hai fatto tutto questo Ma come cavolo È possibile Ma va, non è mica per la palimpietra Ma perché dolcina ha interiormente uno stile effettivamente molto medievale Ma soprattutto un grande dono per costruire Oh sciaboletto, guarda, c'è anche il ponte elevatorio Guarda qua, con delle scale fatte della sabbia Vabbè, comunque, bello Cosa? Ma come la cavola ha fatto tutto questo? I pocassi, pocassi, dove la cavola ha preso questi cavoli di cannoni qua? Oh sciabolette, è qualcosa di incredibile Bravissima, dolcina, bravissima Ti faccio i miei più sentiti applausi Papà, ma non ha senso Dove ha preso? Ah, zitto, suizino Niente ha senso qua Però a me piace comunque Guarda qua, suizino, c'è anche il piano di sopra Papà, ma che diavolo Oh sciabolette, però, aspetta un attimo Ecco qua, perfetto, ora ci sono Ma, ma no, no, oh mio dio, mi sta venendo a girare la testa Guardate qua, ragazzi Assurdo Assurdo, sul serio Siamo altissimi, qua vedo tutta la spiaggia Sciabolette, bellissimo Veramente bellissimo Bravissimo, dolcina, mi sa che hai vinto te Anzi, no, mi sa Hai vinto te C'avevi vinto da un cipirizio Cosa? No Non l'accetto Suizino, no, no È di tua sorella questo, questo, il castello Suizino Non mi piace Suizino, il castello di dolcina Non mi piace, attento Sfizzerino Sfizzerino, per quale motivo? Papà, no Non mi piace Dovevo vincere io E tu devi darvi una palla in pietra Ok? E questo bambino non sa costruire Ma, Sfizzerino, guardate Non mi piace Anzi, sai che ti dico Adesso utilizzo quest'arma che mi ha tratto il prestito senza Quale arma? Sfizzerino Sfizzerino No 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 Sfizzerino Sfizzerino, basta Ecco qua Facciamo una bella pulita Ok, basta Andiamocene via No, papà Come andiamocene via? Sfizzerino Sfizzerino Aspetta un attimo Sfizzerino È distrutto anche l'entrata, la fence Ma ti rendi conto? E papà Non mi frega nulla Io dovevo vincere Lei ha vinto E non è giusto Datemi le palette Datemi le palette Dai Uffa Tieni Vabbè Va bene comunque Grazie comunque Io la darò a sense E ti dirò di non dartelo più No Dammelo Ritammelo Ritammelo No Col cavolo Ecco qua Perfetto Bene Andiamocene via Papà Dai Ti prego Papà Ma mi sono cambiato Eh vabbè Ti siederai nei cedili Con il culetto bagnato Come io Papà Uffa No, aspetta un attimo Mi cambio io qua No Papà Io mi vergoglio a cambiarmi qua Senza che nessuno mi veda Dai Sbisirino Sali in macchina Papà No Sali in macchina Uffa Perché Ecco qua Andiamo a casa E la prossima volta Che ti vedo con il bazooka Che distruggi il castello di sabbia La tua sorellina Ti distruggo Tra la camera tua Va bene Uffa Sbisirino Guarda È arrivato qua Oh oh Ma dai Poi lo aggiusteranno Sì vabbè Mio Dio L'hanno fatto la ristrutturazione adesso Eh Cioboletto Mannaggia Sbisirino Sbisirino